Tillau doangengngi tomatoatta. Saba makkeda itu Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, iya ko engka anana nengka tomatoanna lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na akka 40 mi nillau doang siesso siwenni, termasuk tu nanae madoraka mopa ko tomatoanna. Iya. Jadi, iyako engka wija-wija akka 40 mi nillau doang tomatoanna siesso siwenni, madosa mopa iyatu. Naseng Pangulutta Junaid Al-Baghdadi. Akka siaga idi tillau doang? Hah? Iya, makanya pasengi katu sikkiri napagguruang Pangulutta Junaid Al-Baghdadi makkeda, Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, mari kita sejenak bersama-sama menghadiahkan pahala bacaan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Fatimah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila arwahi almarhumah Hajjah Siti Hajjah Fatimah, saihulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Sitongenna iyako lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sala siddinna silessureng selletta, baik itu keluarga dekat maupun keluarga jauh. Sitongenna idi sellengnge naanjurkangngi agamata untuk mendoakan. Bahkan paddoangeng lokko tau matewe engka dua tellu onrong wettu nasuroki Nabitta millau doangeng. Yang pertama, sebelum kita tidur itu disunnahkan mendoakan orang yang sudah meninggal. Makanya itu paddoangenna, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyaro sala siddi paddoangeng naanjurkan Nabitta untuk ibaca narekko meloki matinro. Bahkan doa ini juga menjadi rukun khutbah. Ko makkatobba Juma'i tauwe, mancaji waji ri lalenna. Makkeda Pangulutta Imam Syafi'i, engka pakkatobba de nabacai, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, maka batal khutbah Jumatnya. Jadi, onro pentingna yasengnge paddoangeng lokko tau matewe. Makanya engka haddese'na to Nabitta makkeda, innajai tau matewe bikine degaga tau tuo. Nasaba iyatona tu nassabari napau Nabitta makkeda, macilakai tauwe narekko angamareng lino pampunu. Maupai tauwe narekko masijai mate, nasaba engka paddimonrianna millau doang. Jadi, iyako to masija mate, iyaro amala'e wedding jaji de' napaja tattamba, tapi dosae sudah berhenti. Engka wija-wija, engka keluarga millau doangengngi, iyanaro nassabareng na de' napaja tama pahalata. Nasaba iyatu tau salama sitongenna ka dua mi, Pak. Iya namatana decenna na iya jana, tau salama itu. Jaji namo 100 jata, ko 100 moi ciddi decetta, salamaki. Naiya ko kui lalenna agamae, ko to melo mattimbang, iyatu ko to mattimbang, iya ko to melo ko matana i sebelah kanangnge, dua kemungkinan, itambaigi iyaro sebelah kanangnge atau sebelah kiri ikurangi. Kan makkiro. Jadi itu ko kehidupannya dua mi, menambah amal atau menghapus dosa. Iya, kan kuncinya makkoro. Dan semua ibadah begitu, Bapak. Jadi itu kuncinya ibadah perlu itu. Makanya kenapa kita diminta sholat, karena itu penghapusan dosa. Ya, makanya Nabitta sempajang loko sempajangnge, jenne loko jenne, sempajang Juma loko sempajang Jumae, dari umrah ke umrah, dari haji ke haji, dari Ramadan ke Ramadan, itu penghapus dosa. Tapi ri sesena tau pakkegunangngi. Namo Juma loko Jumae, ko de nalo majjuma, de to nalolongengngi. Iya, namo sempajang loko sempajangnge naseng Nabitta, narekko de nasempajang, de to nalolongengngi. Makkiro. Makanya, iya tu letiang asalamakengnge sebenarnya maega nataroangengngi Nabitta, nataroangengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, marepa ya urampe tu, marepa usampaikan jamaah makkeda, usahakangngi nengka salah siddi natakkappui. Istilahnya engka salah siddi perintah ibadah yang sunnah ini kita lakukan istiqamah. Iya, tapannennungengngi. Napa de to tu gaga tau mulle jama manengngi. Makkeda ti magala massidekka, ti magala mangaji, ti magala massikiri, ti sabbara de. Iya, de nu de to gaga tau makko tu makanja sukkusi sakanjana kecuali Nabitta. Iya, pa idi maderri engka mabessa, tapi magala mappangewang. Iya, maderri engka kita rajin massempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. Iya, maderri bettuanna setiap orang itu ada kekurangan. Iya, cuma makanya makkeda usahakangngi nengka salah siddinna yakkappui nasaba tungka-tungka pakkasiwiangnge tungka manamo cappa'na suruga. Ko sempajang sunna duha ipannennungeng, engka mato suruga. Makkeda Nabitta, hadis qudsi, enam rakaat sholat di waktu pagi istiqomah, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Jadi engka manamo tu. Nah, untuk alena almarhumah, untuk anak-anak yang ditinggalkan, karena apa? Iya, Pak. Iya, pasengi untuk wija-wijanna, tillau doangengngi tomatoatta. Sebab makkeda itu Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, iya ko engka anana, nengka tomatoanna lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na akka 40 mi nillau doang siesso siwenni, termasuk tu nanae madoraka mopa ko tomatoanna. Iya. Jadi, iya ko engka wija-wija akka 40 mi nillau doang tomatoanna siesso siwenni, madosa mopa iya tu. Naseng Pangulutta Junaid Al-Baghdadi. Akka siaga idi tillau doang? Hah? Iya, makanya pasengi katu sikkiri napagurung Pangulutta Junaid Al-Baghdadi makkeda, bacai, "Rabbighfirli liwali walidayya." Ke 100. Jadi, iya banna ro taulang, "Rabbighfirli liwali walidayya." Eh, Puang, taddampengika, taddampengi te dua itu pajajiakku. Baca zikir ini 100 kali, sehingga itu sama dengan mendoakan orang tua kita 100 kali sehari semalam. Iya. Tapala muka, Pak, di? Ya, ku de tapala iya rumah te bawang. Ah, kaponco ero. Cuma dari memang bekko. Rabbighfirli liwali walidayya. Iya. Soalnya dua sikir ko tubuh. Engka to tu cidi sikir napagurung gurutta, hendaknya dibaca, "Allahumma afini wa'fu anni." Cappa'na duduk di antara dua sujud. Cuma dikasih tambahan Allahumma. Jadi, "Allahumma afini," eh, Puang, taddampengi dosaku, tasussuangengnga dosaku, tania dampengi, tasussuangengnga dosaku. Apa sana? "Allahumma afini," eh, Puang, tapadisingika, "wa'fu anni," dan tasussuangengnga dosaku. Itu dua hal. Iya, jadi kang de tu gaga maladde ilo sangadinna adisingeng. Iya. Namo maga kanja'na anrewe ko nasu-nasui ko malasai te, de tu namakanja nanre. Iya. Makanya yang kita minta itu adalah kesehatan. Kemudian yang kedua, ilaui supaya isussui dosa. Pak, dua rupa tu, Pak, engka dosa itutu, engka to dosa isussu. Iya ko itutu istighfar namanya, istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko isussui al-afu. Makanya itu al-afu, akka dua mi baca tu, dua mi nonroi. Iya ko to massempajang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Yang kedua ko ramalangi, "Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna." Jadi itu kuncinya. Makanya tapi baca iyaro. Ina tu ampai sempajang sunna toba e makanja. Iya. Makanja sako to millau toba. Tapi ko to millau toba mattajeng wettu ki. Pa itu malaika'e kedua malaporo siminggu. Esso Kamisi sibawa esso Sining, makanya Nabi puasa di situ. Sunnakangngi puasa. Pa iyatu ko Siningngi malaporo malaika, iyatu ibadah pura jama nalaporo. Siba Kamisi. Jadi ibadah esso Salasa, Araba, okko Kamisi laporo. Juma, Sattu, Aha, okko Siningngi laporo. Nah, makanya ko engka gaga tillau aja tamelo masiji tarima. Ko millau domi. Apa kan Kamisi pi nalaporo malaikae. Ya ko esso Salasa ki millau do, nacata'mi tu depa nalaporo. Okko ditu namega tau tuli maddareke, nasemari padongeng ko de nitarima. De je de nitarima, makanya malaikat jolo-jolo tajengi Kamisi tu walaporo. Kan begitu. Pada mika Pak Desa misalnya makkeda tanggal siaga naloko, kada setiap hari Senin dia ke kantor bupati, ya ko engka proposal talinga, ya tajengi lettu ko de naesso Sining, nasaba Sining pi natama. Kan makkiro, makko mati itu sitongenna malaikae. Makanya itu kenapa ibadah itu diminta, salat itu diminta ketika dalam kondisi cepat. Istilahnya dalam kondisi genting. Sempajang illau, isurongi, ya pokok paddoangeng, itaja jolo. Iya, makanya biasa tu, Pak, kada ko maccanring lakkai taja lalo tillau doang, assempajangi. Pak, iko millau doangi, mesa botti, depa nalettu paddoangeng. Engka makkiro. Ko esso Kamisi nalaporo naruntukang esso Salasa. Ka depa millau doangi, de nalettu. Nanappai cata. Ka Kamisi pi nilaporo. Ah, itulah sehingga kenapa semua ibadah itu ada sholatnya, Pak. Sholat sunnah musafir, padahal ada doa musafir. Sholat sunnah hajat, padahal ada doa hajat. Sholat sunnah taubat, padahal sudah ada doa taubat. Magi na kesempajang, apa ya ko paddoangeng itu masih butuh waktu. Tapi ya ko sempajang langsung. Ah, iyanatu nakkeda malaikae, iko na sipabbicara langsung sibawa Puang. Itu makanya sholat itu disebut alat untuk berkomunikasi langsung dengan Allah. Ya, makanya ko engka masalah kan Nabitta engka biasa sempajang sunnah istikharah minta petunjuk. Iya, ko engka bingung makkeda kega je mega ladde ipilih atau aga, maka dia sholat. Insya Allah diberi petunjuk. Nasaba millau langsungi, cuma kekurangan terkadang idi purapi mabbere selleng nappa millau, salah-salah toi. De tasala sitongenna, terlambat mi millau dong. Apa iyaro sempajangnge langsung sipabbicara. Iya, jadi usahakan ya aja na tattutu, pa nappaki millau. Makanya para ulama itu mengatakan, waktu paling mustajab itu adalah di sujud terakhir dalam sholat. Jadi ko meki millau, aja tu pura pa mabbere selleng nappaki millau, pada tu makkeda pura pi pedde talipongnge nappa meki millau. Kan begitu. Makanya minta di dalam sholat, karena as-sholat itu bimana doa. Itu kuncinya. Di sinilah banyak orang keliru, Pak Bu. Nasaba pura pi mi massempajang nappa nakkalimanna, makkeda malaikae, "Terlambat ko, Bos. Pura no na sipabbicara Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko millau na purani mututu." Taja si lau cata situ, sini piu laporo. Kan makkiro. Ah, inilah yang banyak orang keliru. Nassabari madari makkeda massempajang matoka, millau dong matoka. Kenapa je? Isaliwenna ni sempajang itu, ri millau dong. Mestinna ilalenna. Magi nengka yaseng sempajang sunat toba. Nengka mo doa taubat. Karena sholat itu langsung. Pokoknya sempajang millau. Aja ni saliwenna sempajang itu ri mangillau. Apa ya ko si massempajang itu sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Nih, engka susahta, tilauni, engka hajatta. Minta di situ. Sempajangi, nasaba degaga pakkasiwang kulanna agamae, Pak, weddingi pasigaru tu, wedding ke paggarunna, sempajang tu bawang amang, degaga wedding pasigaru itu. Ya ko mappuasa te nanonton televisi, de batal puasana, tapi ya nassempajang nanonton televisi, tetap batal sempajanna. Iya. Kamakiro. Ya ko malaksanaka ibadah haji te naccurita manre, de na batal hajinna, ya te mo sempajang mo curita tetap batal. Bahkan nanre tassillio kuisi lagi, de na wedding yemma ya ko to massempajang. Kakamma tau massempajang nangka isina maggoro nangka nanre ko tuli maccanne lilana. Iya nemma iya tu batal sempajanna, karena memang tidak boleh. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Dan itu juga memang yang tidak bisa diwakilkan. De na cuci wakilkan. Ya sesa ewa dimo, ya ko haji, ya kasa badal haji. De na tulle menre Makka nangka dita tasuro anakta menre Makka nalena hajiangengi atau tauwe waja na hajiangengi, namanya badal haji. Meki mappasusekka ana'e wedding wajarengngi bisa. Puasa de tulle jamai nasaba matoni de naga harapan untuk sembuh ko malasaki ada namanya fidyah. De na to mappuasa iwaja mani ni panre tau kasesi. Bisa. Atau mate ki nangka puasata de na selesai anakta yang menggantikan namanya qada puasa. Memang begitu bisa. Tapi ko sempajang de na cocok. Kene weddingngi wakkele ke sempajangnge manyameng, poda pada lakkai makkalalono maddompeng apa massempajang loro kedua petuju ko cicang. Iya, de na cocok. Ndak bisa. Itu nafsi-nafsi. Makanya itulah sehingga sholat ini bisa diqada ketika ditinggalkan. Di wettutta kallolo, wettutta malolo, makkeda, "We, de nengka wassempajang je wettukku malolo." Takaba ni ko wedding mui takada. Makkeda pekko carae, nassempajang loro, na baloro te. Aja na tassempajang sunna loro, langsung ni massempajang loro patanraka. Iye, nakkarabani usolli pada sholati duhri arba'atan mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Jadi makkeda ututuki ro sempajakku biasa mettero de ujamai. Iya. Iya ko 30 to de tassempajang ya, 2026 makko ko 2076 nappaki wedding paja massempajang. Itu ko meloki tolai maneng itu bettuanna na loro tolai si assempajang aja tassempajang sunna, assempajang qada bani. Assara si assempajang qada siki. Mangaribi jama siaro issa makoto, toli makkoni ro matteru. Iya. Jadi engka to tau panrita makkeda aja namutolai to bawano. Iya ko engka dale mulo makkalono kada nyo ko Masjidil Haram. Pa ko massempajang itu ko Masjidil Haram, mappulo tau tu natolai cicang ko tu ko massempajang. Tapi jato si takkalangi. Makkeda aja bana pe to massempajang lopi umrah di Ganrusu koro. Dia ni cocok. Ini penting saya wasiatkan. Jadi ada ulama itu mengatakan cukup ditobatkan, tidak usah diganti. Ada ulama mengatakan itu adalah utang selamanya, mesti diganti. Nah, cuma engka tu biasa qada sempajang, pole ko makkunraie, itu bahaya. Misalnya jam 12 lewat 15 masuk waktu duhur. Kemudian wanita itu dapat jam 12 lewat 15, dia tidak sholat. Tette siddi de pa nassempajang. Kemudian tiba-tiba dia haid, maka wanita itu harus mengqada sholat duhurnya. Nasaba nadapi sempajang loro, tapi macapai sehingga natundai, sehingga dia tidak sholat karena haid. Maka mesti ketika berhenti haid, harus dia qada itu sholatnya. Dia ganti. Paham, Ibu, ah? Tapaham to? Mabbettu ni mak. Iya. Iya. Jadi itu kuncinya. Mesti diganti itu. Mesti diganti. Ko tadapi wettu sempajangnge, natatundai de tassempajang, kemudian tiba-tiba haid, mesti diganti itu. Ketika berhenti haid nanti, mandi wajib, kemudian langsung ganti. Tapi jangan, gantinya jangan tunggu waktunya. Makkeda loro biasa ro salai, tajengi gangka loro, tidak. Pada saat bersih, langsung lakukan sholat gantinya. Yang mengikuti waktu sholat itu adalah sholat dia tinggalkan yang lama. Nah, iyaro, wettu tana dara, wettu takalolo, de tassempajang, na meloki tolai maneng, ya tolai maneng. Pamega tau, Pak, engka manappona nappa mainga. Iya, engka to tau je engka nappona de pernah mainga. Itu, jadi ini penting saya wasiatkan. Makanya saya selalu berwasiat, Pak, yang paling pokok itu sempajang. Nasaba iya metto tu yolo iparessa. Sempajang. Iya na iya masalah, masalah maneng. Iya tona iya makanja, insyaallah. Makanya tu ko engka tau massempajang na makanja paringerranna, mo de na makanja batena mabbaca. Yang penting makanja i paringerranna, berubah tu akhlakna. Tapi namo maga kanjana bacana, te ko de na makanja paringerranna, de na berubah tu. Iya ko paccecere, paccecere moi. Makana ko makkadaki mai na massempajang mako panenna, de na makanja paringerranna tu bacana mi makanja. Iya, apa iya tu paringerrangnge, sepakat itu to pandita pahakiki, makkeda ko makanja paringerranna te ko massempajang, narubah akhlakna makkeda deceng. Tapi iya ko de na makanja paringerranna te ko massempajang, de nulle berubah akhlakna. Iyanatu namake ga tau massempajang mappulo tau tapi tuli makkomoi, bacana mi tu makanja. Iya, jadi oke itu kuncina. Jadi nama maponco. Iya, pa engka metto tau biasa tani makan maji malessi massempajang nasa, de ulle naganggu setang, yo poko malessi ka, nappa me ganggu ka selesai ini. Jadi engka tu alasanna. Nasa kalau baca si sambung-sambung, alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, de naganggu ka, apa de ka betul naganggu. Itu. Yo punasa ko monro bismillah, cakkarudduki tajeng. Itu makanya kenapa juga dalam agama itu kalau jadi imam diminta untuk tidak panjang bacaan. Supaya makmum itu tidak terlalu berangan-angan bettuanna. Apalagi ko imangnge nala sura matanre. Dega mapalai, mammakko maneng mesti munri mampu. Jadi kan mapalai, lesse bacana imang, maka deh iko depan tujuh deh di sini kan. Yo, ko qul huwallahu ya lesse deh samaneng. Iya. Sebenarnya ada juga masalahnya itu, Pak, kalau kita imam kemudian mengambil surah-surah yang ini, kemudian tidak dihafal, ya manre jadi masalah. Makanya kata panrita, makanya iya tu imang makanja mappatemma korangnge. Kega yaseng ko imam napalakmu imangnge korangnge, suruh baca matterui bacana. Untuk sempajang mangaribi, isya siba subuh. Jadi tuli nabaca misalnya Alif Lam Mim lima ayat pertama, rakaat kedua tambai si lima ayat. Matu ko massempajang isya natambai si nalanjut si. Subuh matu nalanjut si, makkomoro matu naratemma koranna. Iya, itu namanya, itu yang paling bagus. Ko imang napala korangnge, ya ko de napala, de namarigaga suruh bani baca ongkona. Iya. Iya. Cuma makkokkoe kan makanja, Pak, engka tona korat to, karena korat pakai tongkat tuh. De to pakai kita ko masigita. Iya. Engka tu tau panrita makkeda lebih utama itu melihat Al-Quran ketika dibaca. Baca, karena itu dapat pahala 2000 hasanat. Jadi engka tu Quran loppo ilebba. Jadi namo de napala iko nita imang iyaro nabaca. Jadi engka kekurangan yang mate lampu langsung leppang imang. Iya, pada ini segi sambungan. Iya, itu kekurangan. Jadi yo pokok napala makanja. Padahal sebenarnya tidak mesti. Bacaan Al-Quran itu ya, baca yang betul-betul kita juga senangi. Kami itu tu makkadaka anak engka yaseng ongko, itulah yang menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Ini penting. Kemudian tadi doa, usahakan itu lo doangengi alena almarhum. Kemudian yang kedua, bikinkan wakaf. Takkibuarengngi wakaf. Wakaf itu bisa berupa sedekah. Sedekah harta, pada engka masigitta macawe. Namun misalnya makkeda wakafnya 1 bulan listriknya kita bayar. Atau setengah listriknya kita bayar. Aja takkeda maneng ke mau mappahala ro listrik, karena itu yang dipakai orang sholat. Iyaro napake te mappenre wae okko dinamu. Iyaro napake te massikkiri, iyaro napake te mangaji, iyaro napake te massempajang. Itu pahalanya luar biasa, Pak. Diaja tercapai itu makkeda rekening listrik. Tapi sebenarnya paling besar pahalanya itu adalah mengalirkan air. Sumur bor. Ko engka masigi dega sumur bor, na di menangi sumur bor itu luar biasa. Sebab makkeda Nabitta mengalirkan air itu adalah amal jariah yang paling besar. Ya kan, napake te majjenne, make pelangi sesa jenne, no ko tane nino bere-bere, manci passidakkai, no ko serri, manci passidakkai, lekko raju, manci passidakkai. Nainung ite 40 sona, 40 ni napacapu kuatanna. Iyaro na jenne napake massempajang, lolongeng siki appalang. Napake mangaji, lolongengngi appalang, napake massikkiri, lolongengngi appalang, napake millolong, lolongengngi appalang. Padahal iyaro sumur bor e kaciceng yakkibua. Selamanya kan dipakai. Nah, itu. Makanya disebut pahala yang paling besar, kata Nabi, itu Bukhari Muslim. Makanya ko engka tau boki okko, Pak, melo umrah, kadina 30 juta. Melo lo umrah, nangka tau masigi dega sumur bor, naja na talo umrah, ya banna ro sumur bor tawaja. Tawajarangi makkeda aja na lo umrah. Yase ni ya pala umrah. Yase, Pak, Bu. Nasaba iya umrah terbatas tu. Misalnya tajamai. Yalengngi appala 1000. Dena tattamba tu. Iyana de ta umrah pemeng. Dena tambai. Bedding, bedding mi kurang. Ya kutuli na posting ni, tak putar-putar aja, putar-putar. Iya, manrasa mi. Wedding mi kurang. Tidak mungkin bertambah. Makkiro, tapi iya ko sumur bor, okko sikola, okko pesantrengnge, okko masigie, atau di panti asuhan, atau di sekolah, di lembaga, pasti itu jalan matteru appalanna. Mate ki matu, de napaja tuli lari appalanna. Itulah pahala yang paling besar. Jadi engka tiasa cerdas beribadah. Pada meri di taboki, polewe Makkah haji aja na tenre memang. Ndak usah. Iya, ko purani pole ciceng, ya aja na talo, aja na taggangkuliang, makkeda mesti ka jokka, jangan. Magai, saya kemarin, Pak, dapat kajian ulama, dan itu saya sepakat betul. Kita bisa pikirkan. Iya, ko penra siaga tana antri, tana pau di menre Makkah. 40 tahun kurang lebih, Bu. Iya, ko menre ki Makkah, purani, poleni Makkah haji, Nah, mendaftar siki itu sama dengan menghalangi orang untuk menunaikan kewajibannya. Itu sama. Pada rekeng laona makkeda iya masigi 1000 tau nala, na 5000 tau memang sempajang. Tamani idi massempajang, tamaki garisi massempajang. Sisenna pura massui tauwe, tamasiki idi. Padahal ada orang yang tidak tertunaikan kewajibannya. Mestinya tatahangi aleta aja natatama, nasaba purani palabai tauwe untuk menunaikan kewajibannya. Makanya idi ero pole makkacicang aja ni jolo tajokka. Kecuali cappu ya 40 taung. Iya. Kenapa? Karena kita termasuk sebenarnya berdosa karena menghalangi orang untuk menunaikan kewajibannya. Kan purani idi. Selesai ni kewajibatta. Mestinya kita tidak mendaftar lagi untuk haji. Umrah nako meloki mengumrah. Biarkan orang yang belum menunaikan kewajibannya itu menunaikan kewajibannya. Apa kapan mendaftarki pada ko tahalangi, dan itu termasuk dosa karena menghalangi orang menunaikan kewajiban gara-gara kita punya nafsu untuk berangkat berulang. Ini hati-hati ki. Itu gaga kodi. Madodo mani sadana di koko. Ini penting saya wasiatkan. Kecuali kayak umrah ya. Umrah juga ndak usah dilakukan berulang kali. Cukup satu kali lah, 2 tahun, satu kali 3 tahun. Pak, ko engka anakta massiko, keluargata, bali bolata atau pasiasi kasi. Menre Juppandang massikola tisseng makkeda de namampu tomatoanna. Iyanaro tongkosoki. Itu amal jariah. Iya. Apa ibadah sakral itu, Bu, dilakukan berulang kali, hilang sakralnya. Pedding sakralnya tuh. Orang yang berangkat umrah pertama dan kedua itu tidak sama. Lihat tuh, apalagi rumah lo lisuena. Istri telok nasi pole nanya aku tuh. Besok nasi pole tona ya aku tuh. Ini kadang begitu. Makanya kadang hilang sakralnya. Aja tu mabela, Pak, Bu. Sempajang Jumat kan minggu-minggu jama tuh. Makurang tello majjuma. Padahal wajib. Tapi magi lepperengngi namake ke tello. Padahal sunnah ni. Apa cica misi tau? Makkeda ko de tollo tau pea mapesi. Yo poko juma nasaka mo juma pemeng. Kene sempajang juma cica to misi tau, Pak, penno masigi e. Iya. Makanya ibadah sakral itu hendaknya tidak dilakukan berulang. Iya, bangsana umrah kan sakral. Sisa satu kali 1 tahun, satu kali 2 tahun lah. Yang kong katellu sitaung ai paja-paja ini jokka. Ai lain itu bali bolata. Talengi bali bolata passidakka kutu tai waiwi. Pak make ke tau mako apa? Dena wai bali bolana. Banyak. Kasi-asi bali bolana maka tapi dena jampang. Tapi de toga ko boki de gaga. Mendeci menemon, menemo te ko di. Sugi menemo di. Iya, alhamdulillah. Hah? Sugi-sugi. Iya. Iya. Sitongenna je de tu gaga tau kasi-asi, Bu, de gaga. Sebenarnya harta itu Allah sudah bilang, "Saya cukupkan dan lebihkan." Jadi de tu gaga tau kurang warang paranna. Cuma perasaanna itu merasa kekurangan. Iya. Sebenarnya kita itu tidak ada yang miskin. De gaga. Jadi sebenarnya keadaan itu, de mina cocok, de gaga tau ipakkotu keadaan ko kampongnge. Nasaba ena de gaga tau kasi-asi, tame ranaka tau sogie tu. Iya. Karena itu ampai sitongenna ko agamae tabbale tu, makkeda iya tu tau sogie ko makkamaja sekkai, mesti millau tarima kasih okko tau kasi-asi ko natarima sekkana. Makkomogaro. Tau sogie mo makkeda tarima kasih tatarima sekkaku. Tania. Tabbali tau kasi-asi ni. Magai, Pak, Bu, nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sekka e pole ko tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nasu sekkana, tame ranaka. Makanya berterima kasihlah orang kaya karena si miskin ini menyelamatkan engkau dari neraka. Makitu. Makanya tu ampe tu kasi-asi de nacuci pateddingi tu. Kakama anggota dewan makkampanye ko tu, mari kita menghilangkan kemiskinan. Taparotes si. Karena ini pertama, naka tau sogie iya anggota dewan ni. Iya, karena tidak ada penyaluran zakat. Makanya tu ampai sakka de nawedding passu i saliweng, nasaba pura pattentu tu makkeda seko tau sogi e, seko waramparanna, seko tau kasi-asi berhak menerima. Pura natoro Puang Allah Ta'ala ko tu kampong. Aja tapi lo Palestina, kong kamu pi bali bolata de namainga. Tappa makkiri lo Palestina, nangka bali bolana de nanre. Natanya Palestina, tanya yang matu, iya tiya mane ingat ta. Engka lo bali bolamu, pura mo kamu sidakkai. Maka le bawa Palestina, mana kamu lo Palestina, tanya bali bolamu ya. Gitu kan ya. Kecuali sudah cukup di sini, silakan kirim. Ini penting saya sampaikan. Nasaba mega to de napahangi. Iya. Mega to je to makanan ada je nakasi-asi ustaz makuttumi. Mega to, engka to makuttu. Nangka memang to to yaleng akuttuangan supaya dega waramparanna supaya salama itu sugie. Tapahami? Makkeda maka tu nyameng malolongeng, megi te pasigilingengi. Ini na mancaji to kasi-asi, nalai mancaji to sogi. Kan makkiro. Ini, makanya sedekahlah. Degaga tau kasi-asi massidekka, Pak. Degaga. Iya nama bessa mota, insya Allah. Mabelai pole abalae, mario marennu temmita. Iya lalo tama sekke, Pak. De tonga gasi ngaranne tu to sekke, Pak. Pak tu to sekke, namo to sekke caca to. Iya, upada memang ni. Dan tu makkeda tau pakat di, de tu pada liwat pialena. Iya. Aja lalo. Dega napanya tu to sekke ko mate dega to terri, Pak. Iya, engka ga tau terri ko mate to sekke, dega paling sikabbiani mita. Wah, makoni tu. Dega ga. Tapi aku mabessa itu madari takkajenna-jenna tu te makkeda wi kanja payani. Tau palabona tu. Biasa tu engka istilah napau tau makkeda, iyana yanu de natama suruga, maega tau de natama suruga. Kalimat itu dibolehkan dalam agama bahwa orang itu memang baik. Iyo, pokok to masekke de gaga, Pak. Lo siteki buru nabaca siasengngi indo upa. Oh, pakeddina biasa. Itu kayak indo upa. Iya. De, to lihat tu maddekke tu. Iya. Makanya ada hadis itu dari Sunan Abu Daud, makanya Nabitta, ketika engkau mengetahui orang itu adalah orang kikir dan dia melamar anakmu, maka tolak lamarannya. Iya. Jadi engka tau tissengngi makkeda tau sekke lettuki anakta aja to tarimai. Iya. Onro ladde'na nacecca agama itu tau sekke. Itu kuncinya. Makanya di ibu-ibu ya abessaki. Iya, abessaki, usahakan nengka passidekkata. Mo 2000 mi setiap subuh. Usahakangngi aja mo na mega, Pak. Engka to dia tu makkunrai nasa, iya, de ulle seddi to lima malo lisono, ciceng bawani. 100.000 siuleng, selesai. Iya, rogi ki. Makkedai Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala yang manennungengngi wa inqalla namo meni cedde. Iya, aja na cicemmi, Pak, itu malaika iya tassumbang millau doang si, tassumbang millau doang si. Iya ko cicemmi massumbang siuleng, cicemmi millau doang. Tanggala siddi massumbangi millau doangngi, aga naseng malaika naseng leppemo pesi. Iya, yo pokok setiap hari kita sedekah, maka setiap subuh kita didoakan oleh para malaikat. Iyana tu ampe nasuroki Nabitta mappannennungeng. Iya, aja mo de na mega, namo 2000. Iya, itu kuncinya. Makanya saya anukan aja tama sekke, Bu. Pak, mega to tu makkunrai rapa gangka siku lawanna ta 2000 mi nassumbangeng. Itu gaga kodi. Iya. Aja na mega ladde ulawa tataru, Bu. Jana. Nih, gangka siku marawi luman ke ditempele, ke ditempele, ditempele. Iya. Makkeda naiya moje melli ustaz, engka yaseng batas kewajaran uku lalenna agama, tidak boleh berlebih-lebihan. Jadi namo hallala, namo makanja, namo idi melli ku berlebih-lebihan, na cecce to agama, makanya itu lawang aja na berlebih-lebihan pada ko kampungku. Ko memang ko ngoro daerah Tamora. Iya, na pada to ko ulaweng berjalan. Iya. Amana ni maddekke ko kumane marawilo. Iya, begitu. Aja na. Masa gi ko mate bene monri itu pake. Iya. Kenri melo lao de na lakkai, na baine lakkai ta ko mate. Tuoki lagi melo malla, mabbaine apalagi ko mate. Iya. Ko de tamatappa tatana ini, rewaki matu bola patudang-tudang makkada, Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka? Paling makkada termi rita. Iya, itu jawabanna. Paling malempu ya tu. Iya. Iya. Ini makanya saya wasiatkan. Sebenarnya emas wanita itu kan perhiasan tidak disakati itu. Anting-anting deni sakaki. Ciccing deni sakaki. Gelang tidak disakati, kalung tidak disakati. Tapi yang dipakai memang sehari-hari. Yang setiap waktu kita pakai, de metto taludung. Mau matinro ki itu pakai. Itu yang tidak disakati. Jadi ciccingnge pokokna namo ko engka gula batang ka tau maddante esso 50 garang, iyaro de mereka, de mereka ni sekka. Tamma potona 70 garang, apa anting-antingna 50 to garang, iya, de na akan sekka. Ko napake messo. Iya mi ko de napake, namo perhiasan ko de napake, engka mabotti nappa napake, itu disakati karena itu aset, bukan perhiasan. Ini bahaya. Hati-hati gini makkunrai. Mega tu, mega tu nakenna. Namo ciccing, makanya gitu di makkunrai. Lima gata ciccing. Kan ciccing manessa. Iya ko jari kalingking gadis. Anak dara, okki tu anak limanna monro ciccinna. Iya ko jari manis berarti tau engka lakkaina. Iya ko jari tenga berarti janda. Magai? Bagaimana pelete ciccing? Iya ko pajjallona berarti orang sudah dilamar tapi belum akad. Itu aja kuncinya. Makanya tomatoatta riolo na sampai romatan itu makkunrai missengi kedudukanna, statusna. Nita ko pajjallona, oh, tau purana lettuki ya, den pernah botting. Ya ko ke datu liman, oh, janda ye. Ya ko ke jari manisna, oh, tau engka lakkaina aja muganggui. Ya ko ke anak limanna, oh, berarti anak dara mopa ye. Itu kuncinya. Iya, makkokkoe napacicci maneng. Tanda gaji anak dara, napake maneng, pasangi maneng. Karena dia napahangi. Itu kan kuncinya. Anting kalung kan makalicu mana toh? Kan cuma satu yang kelihatan, itu cuma cincin. Anting-anting kan dia napita, nasaba dia di tempat aurat. Allongnge kan aurat toh, makanya tertutup. Karena auratnya wanita itu seluruh tubuhnya kecuali dua, muka dengan tangan. Ini loh. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan ini perempuan hati-hati. Ko engka ulawetta, monro, lopi botting apa tapake, nah kena sekka itu. Iya, 85 gram emas. Iya. Kecuali di bawah 85. Ah, pagatu tu tau nakalangi, ko genna pi sitaung, ha? Engka ulawenna 90 na gerang, sisenna melo genna sitaung, na sekolah dua matu genna sitaung, na balu 5 gerang. De na genna. Maliwa pasi, nelli si. Na macai si sitaung, balu si. De na kan sekka. Karena memang tidak sampai haul, tidak sampai 1 tahun. Maka madosa atau makero? Tidak madosa. Karena memang tidak kena wajib zakat. Pada na genna sitaung. Makkeda aga na matu si hukumannya, ka gurutta makkeda ko suri monri matu de nitunu, ipatamani ko darongnge, nappa itunu darongnge. Pak lena makkala. Iya, jadi ini mani. Iya. Pada ro engka makkoro to, ka bembe nakenna sakka ko kena 40. Iya na 39, pa melo 40 bembe nakenna ko mimana mati kena 40. Na balu si. Begitu. Ada orang yang mengakali zakat. Iya. Engka tu tau makkalangi. Jadi ini penting saya wasiatkan, jadi usahakan. Jadi untuk anak-anaknya almarhum, almarhumah, ya ronna, paddoangeng, takkibuarengngi wakka, Pak. Anu tu makanja ladde to, sitongenna wakka, Pak. Iya ko korang, Pak, marejjing ni. Sebab jarang ni tau, Pak, baca korang ko masigi itu. Jarang. Yang bagus itu kayak sejadah imam. Sejadah imam. Pak, iya tu ko massempajang te de na mungkin engka masigi de ga imanna to. Iya, de mungkin ko makmunna wedding kateddeng, tapi iya ko imam de na mungkin. Kanyeng ka tu ambala tu mana 2 meter kali 1 meter. 1,20 itu kali 1,5 kali 1, biasa tu lapisan yawana sejadah imam itu makanja ladde. Karena pasti dipakai kalau sholat. Iya. Ko berupa barang atau sandala telli, sandal masjid, sandal wudu. Pak, mega to tu toko masigi, Pak, menari napake bas sandala na tello majjenne. Sandala Jepang na te napake, Pak, sandala oli, sandala na lena, itu ndak boleh. Itu gasab namanya. Itu berdosa. Mega tu de napahang. Naludu sandala, nappa nala sandala, ente nasa de inreng lo majjenne, makkeappala. De nakkeappala, madosai. Makkedani pake lo majjenne, pake mi, de cocok mi, ya peko maki tu, lo no male oto no pake lo masigi aja podangi. Tau pake mati lo kedecengi. Ini. Itu ndak boleh, makanya disebut ghasab, itu ndak boleh. Makanya di masigi, pada masigi ta masigi Wiring Laleng, mestinya itu beli sandal wudu. Beli sandal aja nih, kamu tu balu, bang pasangan. Biasa ta 10 pasang. Itaro ko masigi, iko engka tau leppa kasi guru sikola, apalagi ko masigi mencapai sikolangi. Biasa guru sikola, massapatu oli, massandala oli, iyanaro napake. Itu berpahala itu. Iya. Jadi, mega tu ko masigi, Pak, wedding kita anukan untuk. Apalagi masigi itu luar biasa. Selesai ni kapang pembangunanna? Oh, depa. Oh, iya. Pangka toje tulasanna masigi ko kampong taidi. Iya, ko de naselesai bongkara, panitia bongkara. Iya, de ka masigi jaji. Iya. Jadi, itu masigi, alhamdulillah, luar biasa. Malotoni, masagena toni, insyaallah. Jadi, tajagaiwi. Taroasiwi, madosa ki itu. Yang penting kan tau massempajang ke lalenna, Pak. Iyanatu mewai witesa na kampong. Usahakangngi taroasi masigi, tapa aja na tabangung manara maka tanre. Nalicco bameni to ko bali kampong nang kamu kiwana manara de nalo masigi. Iya. Iya. Manu iya tu manara, Pak, sitonganna, ko meki pahangi. Manara itu sebenarnya diperuntukkan supaya tidak ada bangunan lebih tinggi daripada masjid. Itu yang paling pokok, salah satunya. Jadi, salah satu memuliakan masjid itu, itaroi matanre bangunan masigi e, jadi ko engka bola matingka ko sideppena masih lebih tinggi masjid karena menaranya lebih tinggi. Iya. Nah, itu biasa nakkeda tau panrita, aja na matanre bolamu na masigi e. Iya, berarti lebih memuliakan bolamu daripada bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu makanya biasa orang bangun menara tinggi. Iya, supaya makkeda, "Oh, yase memang masigi." Iya. Iya, ko manu mani, Pak, makkokko na sideppe-deppe, ko macawe masigi onna. Masalah wate ulalo kurang, keto masigi ukur. Iya. Jamaah mani makurang. Iya. Makanya makkeda gurutta biasa, yolli lo maccarama, podang gurutta kada, "Eh, Puang, kota kali Sidenreng." Alhamdulillah. Weh, tasukkuru namita koro kampong, makkeda gurutta magai. Nasai wettu tello taung dulu maccarama tu nappa cidi masigi. Iya, makkokko alhamdulillah telluni, Pak Kiai. Makkeda gurutta masa gaji tattamba teppa'na teko mega masigi ko kampong, kurang mi tu teppa'na. Makkeda maneng ka, Puang, nasaba de mi tu nulle mallalengi lo mabbere jama pai bangun masigi. Iya, betul kan. Padahal mega appalanna tu ko mabelaki mallaleng, Pak, sijongka ajewe yakka, itu satu kebaikan dan dosa dihapuskan. Iya. Pada ya boleh, dia cau ja ya boleh. Nakatellu mi tu luppa nadapi masigi. Ini siaga dosana lega. Ko to melo kan makanya Nabitta, rumah yang bagus itu adalah rumah yang dekat dari kuburan, jauh dari masjid. Kendo kiburu okko. Iya, okko ro makanja lo mabola, mabela pole masigi. Magai, tuli ngerang amateangengnge na tattamba teppa e, mabelaki malala lo masigi supaya mega pahala lolongeng. Makkiro hakikatna. Iya. Iya. Makanya di okko punnana bola ko meloki mega appala taccenneki jolo lo corona parewa. Tapi yang kapala makanja tu, Pak. Asijaki lo masigi e, langsung tapakkoro ko masigi e, tapakkoroki. Degaga baca, tapi ingerrangi atassalangnge nappa ipangolo ati macinnong lo ko Puang Allah Ta'ala, kemudian menghinakan diri. Ya ko tetti wae matatta, masaro lebbi iya tu ne massempajang sunna sisebbu rakanna naseng Nabitta. Degaga baca. Tapi mega to tau ko macawe bolana pole masigi, kama kita naluppa. Itu makkaccawe macawe mo, Pak, itu setang yang dia itu napa aja tu. Purani nala sali sapa'na, le pasti mite bunga-bungana tuli nacukke, nacukke. Manessa purani battau, pura pitu batu ni tasi, oh, kasi aro anu, loso koro. Itu anu, nama ko itu setangnge. Makanya engka tu perkataanna ulama bijak itu mengatakan, ya ko engka gaga mujama na de naganggu ko setang, berarti anu masalah na mujama itu. Tapi ko engka gaga mujama na ganggu ko setang, berarti anu makanja itu. Nah, iya nengka gaga ijama, Pak, deceng tu, de gaga. Pada ko masigi bangun mako, liwa tu kan bicara. Ya tu itu je magala mabbicara de gaga sumbanganna. Ya miko Juma'i nengka makkadami Pak Ketua barakallahu nappa tama, oh iya tu make de curitana tu. Iya, ko memang ti, tapi mesti metong ka makoro. Nasaba magai supaya kita panitia itu bersandar kepada Allah, bukan kepada manusia. Nah, ini. Kemudian yang keempat, upasengi lokko wija-wijanna alena almarhumah, aja tasisala-sala massilessureng. Kakamma kasi tanarakko tanarica nasala almarhumah, pakanjaki bagena. Pak, makkokko, Pak, warisangnge bahaya ladde. Iya tomatoatta riolo bicarami, ko engka gaga napasisele kadalani ro tanaku. Bicarami, de na gaga mule munrinna. Iya makkokko engka sura nangka pantok na lette. Iya, hati-hati. Hati. Apa engka prinsipna nasa yakko ragai moi, yakko de niala tania memang anutta, yakko yale alhamdulillah. Engka meto tu makko tu sipa'na tu. Iya. Sibawa nia tu pengacara, iseng-iseng pengacara. Minnau cara. Iya tomi makkoe, engka mato makanja, Pak. Engka mato makanja. Iya ko ya masalah, masalah tongeng. Iya, makanya upaseng. Apa iya ko tu ko tau sisala tu warisa, macawe mi tu, ko de nasilessureng amurena, berarti masapo siseng. Iya, ne mega-mega makkokko tu. Iya, sakang ya, Pak, Bu. Wah, aja. De to tu gaga tau na deceng warisa. Degaga nengka tau macecce ko warisangnge tite, makkere-kere moto ko melo mate. Iye, makkeda moki tu nanyameng-nyameng tapi de masenna nyawana. Iya, itu yang anu. Kemudian yang terakhir saya wasiatkan kita semua yang hadir, jaga diri, Pak, Bu. Sebab makkokko keadaannya akhir zaman. Kada kau nanu morosi disempajang. Yang kedua, tetap tawadu. Iya. Aja na to maborro. Jangan sombong. Sebab iyana tu namega tau sisala. Kesombongan itu. Pak, dua je tu tau maderri sombong, Pak. Tau bunga makkatenni jabata siba tau bunga sugi. Wah, iya tu maderri talio batena mabbicara. Titti tanai kongka na pau. Gitu. Iya, maderri. Itu hati-hati. Makanya aga je mi bangga kakak de kaya punna itu. Kita ini semua hina, Pak, Bu. Begitu nakkeda gurutta, mappammula yase la yawa na tai maneng, Pak, Bu. Tai naulue katombe, tai doccili, tai mata, tai inga, tai isi, tai kalepa, tai kanuku, tai posi, la yawa tai memang na. De gaga, na de tu gaga WC ni tu jokka. Iya. De gaga tai maneng tu. Iya. De gaga, aga mi banggakan. De gaga, Pak. Mate ki matu de gaga sapu ri pala. Aja mo tanu ladde makkeda pejabat pa maga pa nappa ki melo sissengai de. De to gaga wita kepala dinas lo maddio to mate. Ko engka to mate. De to gaga wita bupati lo maddio to mate ko tu makkeda alena dio alena makkeakka labo de. Iya mo tu ko tu tomatoae kasi lato-lato itu li jama maneng itu jama-jama. Iya. Makkeda pejabat pa nappa, makanya ko engka pemilihan kepala desa, pemilihan bupati, anggota dewan aja tasisala-sala. Iya. Mabbali bola gara-gara iyaro. Na maupa ki ko naleja Pak Bupati bolata na selesai jabatanna. Kan makkiro. Iya, aja tasisala-sala, Pak. Mega tu tau sisala-sala mabbali bola, Pak. Gara-gara iyaro. Aja, Pak, iya tu tim sukses itu maderri palage tau. Sanna mopa tim sukses, de nengka nikala. Kalai punggawana tettai sukses, sukses si punggawana sukses toi. Iya. Makanya upasangi aja, jangan. Usahakangi idi massilessureng mabbali bola. Sileleki, silele anreki supaya mabelai lasa. Ya nengka tau mannasu, nengka napalettekeng bali bolana mabela tu lasa. Iya mi ko tamai gulukase macella matanna balewe de ni passuai de gaga maega lasa tu. Iya, ena tu namai galasa tattala makkokkoe de ni sakadaga pabburana, itu lasa sekke itu. Pak de ni lau dongangi malaeka anreta. Iyana tu ampai malunra anrewe tu ko engka gaga nanasu tena bawangi nasaba purani lau dongang malaeka. Iya, iyana tu ya ampai Pak poda makkunrai kalaja na mega ladde gulkas telli. Pak, lamari tau sekke itu. Melli bale tattellu dua tama gulkas ciddi nasu, macella matanna koro mancaji esa de ni passu. Mabbeppai makkoto, tallu beppa nakkibua dua tama gulkas nasa makanja yanre ko macekke. Padahal olo nabawanni bali bolana. Iya. Jadi ko meki mita datunna tau sekke nangka makkunrai dua gulkas ko bolana itu datunna tau sekke itu. Ini apalagi ko engka parisarna, nenena itu. Iya. Iya. Nah, itu mega. Iya. Ko mitu monro barakka ya. Itu. Ko meki mabbarakka tu tongetta tellu bawang penutup ini. Ko meki mabbarakka berbagi makanan dengan orang lain supaya didoakan oleh para malaikat. Yang kedua, makan bersama dengan keluarga. Pappada mi tomatoatta riolo, nolli maneng anakna, nolli appona, nappa manre sibawa. Iya makkokkoe dena, Pak. Bainewe manre ko dapurengnge, lakkainna manre ko kadereng, anakna ko televisi. Degaga sibawa manre. Maka turunlah penyakit itu yang tidak bisa diobati. Makkiro ye, iya tu nappaseng ladde Nabitta sitongenna. Tapi ini yang kita tinggalkan. Taparewa iyaro paimeng, bisa makan dengan anak-anak. Saya itu, Pak, sering keluar, jarang di rumah. Biasa sampai hanya 2-3 hari dalam 1 bulan di rumah. Tapi ketika saya di rumah itu kadang kasih tahu, saya ndak makan kalau tidak ada anak-anak. Saya kasih tahu, palingan dia cerita nanti ko mate ka. Maka dia biasa muka manre sibawa bapakku ketika dia masih hidup. Aga namatu idi ko de nengka to situdangeng manre wija-wija aga melo narampe. Kadangkala karena kesibukan, gara-gara kada HP. Makanya to makkokkoe gara-gara HP de nasissa lakkainna. Iya, de nasissa. Nalebbirengi lakkainna nallupai na HP-na. Iya. Iya ko dega lakkainna sessa de nasappai, tapi iya ko dega HP-na sitengnga jammi dega jili-jili. Arti yaseng HP-na na lakkainna. Iya. Makanya, ya kan? Iya, issa maneng urusanna tena sampai dilekka iyana ko Surabaya, sampai diwatani iyana ko Jakarta. Padahal laki-laki ni jamba-jamba de risseng. Iya. Tapi dia tu gaga ko di. Ayo kalam, Allahumma bikla kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.